우리가 말씀을 듣거나 기도를 하거나 전도를 할 때는 반드시 흐름이 있습니다. И когда мы слушаем Слово, обязательно есть течение. 그래서 무엇보다도 이 흐름을 보는 게 중요하죠. И очень важно увидеть это течение. 문화도 흐름이 있고 경제도 흐름이 있습니다. И даже как и в культуре, так и в финансах есть свое течение. 그러니까 예를 들어서 이런 흐름을 못 보고 뭔가를 열심히 하면은 나중에 가서 잘 안 되죠. И если не увидим в начале течения, то в конце концов ничего не получится. 돈을 벌려고 막 해도 이 경제 흐름을 본 눈이 없으면 아무리 열심히 성실하게 해도 돈을 벌 수가 없겠죠. И если человек будет усердно стараться зарабатывать деньги, но если он не будет знать течение финансов, он не сможет. 그래서 우리는 가장 중요한 게 뭐냐면 뭘 열심히 하느냐 이전에 어떻게 보느냐가 더 중요합니다. И очень важно, прежде того, что я делаю, важно увидеть. 말씀에도 흐름이 И 있습니다. даже у Божьего Слова есть течение. 성경의 말씀은 뭐 어마어마하게 많죠. 66권이나 되니까요. И местописание, в Библии очень много местописаний. 근데 여기 말씀에도 중요하게 관철하고 있는 게 흐르고 있는 핵심이 있습니다. Но есть основные части, где нам говорятся. 요한복음 20장 31절에 예수님께서 이렇게 말씀하셨어요. И от Иоанна 20:31 Иисус сказал так. 오직 이것을 기록한 것은 너희로 하여금 예수께서 하나님의 아들이신 그리스도이심을 믿게 하려 함이요 또 너희로 믿고 그의 이름을 힘입어 생명을 얻게 하려 함이라. И говорится, что сие же написано, дабы вы уверовали, что Иисус есть Христос. 그러니까 우리가 성경을 왜 읽느냐? 봐도 그 읽는 이유가 예수가 그리스도라는 것을 믿게 하고 그래서 생명을 얻도록 하기 위해서 기록된 것이다라고 얘기했어요. Говорится, что почему мы читаем Библию, почему написана Библия, ради того, чтобы мы уверовали, что Иисус есть Христос и имели жизнь вечную. 그러니까 이 성경 기록 목적이 명확하게 기록되어 있는 거예요. И здесь очень хорошо говорится о цели Библии. 자, 그렇다면 우리가 성경을 읽을 때 뭐가 보여야 될까요? И когда мы читаем Библию, что мы должны увидеть? 근본 문제가 보여야 됩니다. Мы должны увидеть основную проблему. 무슨 얘기냐면 왜 우리는 예수를 믿어야 하는 그 이유가 알아져야 돼요. И мы должны понимать причину, почему мы должны верить в Иисуса Христа. 아무런 이유 없이 그냥 예수 믿어라. 그건 믿을 이유가 없죠. И не нужно верить в Иисуса Христа, если нету никакой цели. 많은 사람들이 이럽니다. 아, 교회 가면 떡이 나오냐 밥이 나오냐 그러거든요. И многие люди говорят, если ты пойдешь в церковь, разве там будут кормить? 교회 가서 떡 나오고 밥 나올 걸 예상하고 예수 믿는 게 아닙니다. И мы ходим в церковь не ради хлеба. 그 떡을 기대하고 밥을 기대하려면 복지 시설을 가야 돼요. А если вы хотите получить бесплатную еду, вы должны идти в специальное заведение. 교회는 뭘 얘기하려고 하느냐, 성경은 뭘 얘기하려고 하는 그 근원적인 원인을 알아야 돼요. И нужно понимать, что хочет церковь сказать и что Библия хочет нам сказать. 창세기 1장 27절 28절은 인간은 하나님의 형상대로 창조됐다라고 얘기합니다. И Бытие 1:27 говорится, что человек был сотворен по образу Божьему. 이건 간단한 얘기가 아니에요. И это не простые слова. 아, 인간은 영적인 존재구나를 얘기하는 거예요. Мы должны понимать, что человек является духовным творением. 아, 인간에게 영적인 영역이 있구나를 얘기하는 겁니다. И здесь говорится, что человек, у него есть духовное. 자, 이거부터가 인정되어야 그 다음 이야기가 되는 거예요. И нужно сначала признать это, а потом уже можно 뭐 перейти. 인간은 살다가 그냥 밥 먹고 살다가 죽으면 끝이지. 그런 사람에게는 사실은 이 성경의 내용은 아무 의미가 없는 겁니다. А человек, который думает, что он когда-то умрет просто так прожив, ему Библия никакой роли не играет. 그러니까 영적 세계를 전혀 인정하지 않는 사람이 성경을 읽으면 정말 지루하고 딱하고 한심해 보이는 거죠. И человек, который не интересован в духовном мире, даже если он будет читать Библию, ему будет скучно читать. 그러나 영적인 세계가 이해되고 보면요, 이거는 굉장한 이야기입니다. А что если человек будет понимать, что такое духовный мир, то это для него будет большим словом. 근데 뭐라고 얘기냐면 그렇게 인간의 영적인 존재인데 그 영적인 존재의 인간에게 영적인 근원적인 문제가 일어났다는 것을 얘기하고 있는 거예요. Говорится, что человек является духовным существом, и к нему пришли также духовные проблемы. 그게 창세기 3장 1절에서 6절에 있는 기록 아닙니까? И это событие, которое говорится в Бытие в 3 главе. 세상에는 영적인 세계가 있는데 그 영적 세계 중에 영적 존재인 사단에게 인간에게 속아버렸다는 거예요. Говорится, что в миру есть духовные творения, как люди, есть даже сатана, который обманывает. 그래서 더 이상 인간은 하나님을 필요로 하지 않게끔 속여가지고 인간은 내가
내 의지대로 살면 되는구나라고 착각하게 만들었다는 겁니다. Говорится, что сатана обманул человека так, что он больше не хотел нуждаться в Боге. 이걸 가리켜서 원죄라고 하는 И 거예요. смотря на это, говорится, что это первобытный 우리가 грех. 뭐 윤리적으로 도덕적으로 무슨 나쁜 짓을 해서 죄라고 합니까? И говорится, что мы грешники из-за того, что мы плохо поступили. 그걸 죄라고 하는 것은 법률적으로 국가가 하는 얘기고요. Такие грехи это по закону. 그러니까 국가나 경찰서에서 너 죄인이야 하는 건 법적인 얘기인 거고 성경이 말하는 이 죄는 그걸 말하는 건 아니에요. Если в законе нам говорит, что ты грешник, это говорится о том, что о наших плохих поступках, а здесь говорится о другом грехе. 하나님과 분리된 상태를 말하는 Здесь 거예요. говорится о состоянии, которое отошло от Бога. 그러니까 영적인 부분의 죄를 말하는 겁니다. Говорится здесь о духовной. 그러니까 영적인 부분의 죄는 우리가 육신적으로 지은 어떤 거짓말했다. 이거 물론 이거는 육신적으로 지적할 문제지만 하나님이 말하는 것은 영적인 부분의 문제를 얘기하는 거예요. Господь нам говорит именно о духовном грехе, а не о плотском. 그것을 가리켜서 오리지널 신이라고 하죠. 근원적 죄라고 하는 거예요. Смотря на это, говорится первобытный грех. 자, 그 근원적 죄로 인해서 파생된 문제가 인간은 스스로 하나님처럼 될 수 없는 문제이기 때문에 거기서 많은 결핍이 생긴다는 거예요. Говорится, что так как человек сам не может стать как Бог, и поэтому там приходят большие 사람들이 проблемы. 뭐라 하면 노력하면 내 운명 바꿀 수 있어. 그런데 그게 되느냐는 거예요. Многие люди говорят, если я буду стараться, я могу изменить свою судьбу. Разве это так? 작은 습관 하나도 내 의지대로 잘 안 바꿔지는 건데 어떻게 그런 허무맹랑하게 내 운명을 내가 노력해서 바꿀 수 있다고 감히 말할 수 있겠냐는 거예요. Говорится, как же человек может говорить, он не может изменить свою маленькую привычку, но еще говорит, что он может стать как Бог. 그러니까 그것을 채우려고 하니까 사람들은 무슨 물질에 대한 욕망, 성공에 대한 야망 이게 막 거기서 나온다는 거예요. И так как человек хочет это все пустое место заполнить, поэтому там выходят все его амбиции. 그게 창세기 6장의 바벨탑이요, 창세기 6장의 네피림이요, 창세기 11장의 바벨탑 이야기는 뭘 얘기하냐면 하나님을 떠난 인간이 그것을 채우려고 몸부림치는 이야기들을 기록한 겁니다. И Бытие в 3 главе говорится и в 6 в 11, что про исполины и также про Вавилонскую 결국 башню. 어떻게 됩니까? И в конце концов, что произошло? 인간이 그렇게 많은 것을 소유해서 뭔가 해보려고 하지만 다 망하더라는 거예요. И человек хотел завладеть многим, но он все потерял. 이 땅에 지금 일어나고 있는 이 수많은 전쟁들의 목적이 이유가 뭡니까? И цель, почему войны происходят? 뭔가를 얻고 뭔가를 소유해서 해보려고 하는데 안 되니까 서로 죽이고 죽는 거 아닙니까? Потому что хотят чем-то завоевать, завладеть, так не получается, начинают 그래서 убивать. 하나님을 떠난 문제는 근본적인 문제지만 그 나타나는 현상은 우리의 삶 전체를 영향을 준다는 거예요. И проблема, от которой отошла от Бога, дает нам влияние в нашей 왜 жизни. 사람에게 집착하고 물질에 집착합니까? 그 뭔가 내 운명을 내가 바꾸고 싶다 안 되니까 거기다 막 집착하는 거예요. Почему же человек зависит от финансов и от человека? Потому что не получается. 그렇기 때문에 성경은 근원적 만족이 있어야 된다는 И 거예요. поэтому Библия нам говорит, что мы должны довольствоваться. 그것이 하나님이 처음부터 우리에게 답을 준 거예요. И это Бог с самого начала нам дал. 여자의 ответ. 후손이 와서 뱀의 머리를 짓밟는다는 표현은 굉장히 시적이지만 굉장한 의미를 담고 있는 얘기죠. И Бытие, которое в 3:15 говорит, что семя женщины придет и сокрушит сатану. 여자의 후손이 와서 뱀의 그 속임수를 완전히 폭로시키고 결박하겠다는 겁니다. Говорится, что семя женщины придет и полностью разрушит все силы сатаны. 우리가요 그리스도를 알고 나면 딱 몇 가지 깨달아져요. И мы, когда познаем Христа, мы начинаем осознавать, 인간은 내 마음대로 되는 게 아니구나. что у меня не получается так, как я 하나님의 все 은혜가 хочу. 필요하구나 깨달아져. Мы начинаем понимать, что нам необходима Божья благодать. 그리고 우리를 붙잡고 있는 존재가 또 있구나 알게 됩니다. И мы начинаем понимать, что есть существо, которое хочет 나는 내 нас 마음대로 사는 захватить. 것 같지만 보이지 않는 손이 보이지 않는 영향력이 나의 인생을 좌우하고 있구나를 알게 됩니다. И мы начинаем понимать, что рука, которая невидима, она хочет управлять нами. 그리스도를 아는 순간 놀랍게 세상이 알지 못하는 만족감이 생기기 시작합니다. И когда мы начинаем познавать Христа, мы начинаем довольствоваться тем, что нам мир не может дать. 뭔가 말 표현할 수 없는 평안함이 내게 생겨요. И появится покой и мир. 그래서 세상을 보는 눈이 싹 바뀝니다. И наше зрение будет меняться. 전에는 그렇게 그 하나의 사건에 내가 상처받던 내가 그게 상처가 안 돼요. И до этого из-за одной проблемы я так получаю рано, а теперь я не получаю. 그렇게 집착하던 마음이 그런 것들이 없어지기 И 시작합니다. нет уже такой души, как зависеть от 그러면서 человека. 사람이 이해돼요. И мы начинаем понимать 왜 저 человека. 사람이 저렇게 행동할 수밖에 없는지. И мы начинаем понимать, почему этот человек так поступает. 그럼 사람을 보는 눈이
달라지니까 국률한 마음이 생깁니다. И мы начинаем над этим человеком 사람에 대해서 막 жаловаться. 분노하는 게 아니라 불쌍한 마음이 И 생기고요. мы начинаем его не осуждать, а мы начинаем 야, его 저 жалеть. 사람을 좀 도와주고 싶구나 이런 생각이 드는 거예요. И мы начинаем думать, что я хочу помочь этому 그게 человеку. 결과적으로는 전도라는 것으로 나타나는 거죠. И в конце концов это и есть 여러분, 전도가 проповедование. 막 사람을 데려다 교회다 막 앉히는 게 전도입니까? Разве проповедь это то, чтобы просто привести человека в 답 церковь? 없이 살고 방황하는 사람에게 답을 알려주는 게 전도예요. Проповедь это дать ответ человеку, который живет без ответа. 이것을 딱 보니까 이게 내 주변뿐만 아니라 전 세계 사람이 다 이렇구나라는 거예요. И человек начинает понимать, что не только мое окружение так живет, а весь мир так живет. 그래서 성경은 말하기를 땅끝까지 가서 이것을 알려줘라 이런 Поэтому 얘기예요. на Библия говорит, идите до края земли и проповедуйте. 마태복음 28장 18절에서는 만민에게 가라는 거예요. И от Матфея 28:19 говорится всем народам. 모든 족속에 가서 이걸 알려줘봐라. Говорится, что идите всем народам и дайте знать. 그 말씀의 흐름이 뭐겠어요? Течение слова оно какое? 인간의 근본의 문제와 그 근본의 해답과 이것이 전 세계에 필요하다는 것을 아는 것이 말씀이 말하고자 하는 흐름입니다. Течение слова это говорится, что знать о основной проблеме и решении, и также, что это все в конце концов произойдет в цивилизации мира. 그러면 한 가지가 나오죠. И выходит одна вещь, 야, 인간은 하나님 없이는 안 되는 거구나. что человек не может без Бога жить. 근데 그 방법은 오직 그리스도를 통해서만 되는 거구나. И этот способ получается только через Иисуса Христа. 그냥 예수가 아니고 오직 예수를 전해줘야 되는 거구나. И не просто Иисуса, а нужно только Иисуса Христа проповедовать. 그러니까 말씀을 들으면서 야 이게 답이 나와야 됩니다. И слушая Слово, мы должны получить такой ответ. 이 사람을 가리켜서 우리가 크리스찬이다 이렇게. И смотря на такого человека, мы говорим христианин. 야 이런 거 전혀 모르고 교회 나오는 사람을 뭐라고요? А человек, который не знает, входит в церковь. 교인이라 그럽니다. Просто 교회만 верующий. 출석하는 거예요. Просто человек, который посещает богослужение. 세상에 교인이 너무 많아요. И в этом миру очень много верующих. 크리스찬이 있어야 됩니다. Но должен быть христианин. 인생의 답을 그리스도에게서 찾은 사람을 크리스찬이라고 하는 거예요. Христианин тот человек, который ищет ответы именно во Христе. 그러면 여기서 기도가 나오는 거예요. И здесь уже выходит молитва. 물론 기도는 우리가 하나님 앞에 구하는 게 맞습니다. Конечно же, через молитву мы начинаем 그런데 просить у 예수님이 Бога. 이렇게 말씀했어요. Но Иисус сказал так, 마태복음 6장 33절에서요. от Матфея 6:33. 자, 불신자들처럼 너희들이 먹고 마시고 입을 걸 구하지 말아라. Он сказал, не нуждайтесь, что пить и во что одеться. 그걸 하나님께서 안 주겠다 이 말이 아니고 그게 너희들이 그러니까 이 영적 세계를 아는 너희들이 구할 정도의 수준이 아니다. Он сказал не то, что он нам не даст, он сказал, что у вас не такой уровень, чтобы вы просили только 그러니까 다시 это. 말하면요. 하나님의 자녀, 구원받은 하나님의 자녀가 먹고 마시고 입을 걸 구한다는 것은 너무 수준 낮은 것이다. 이런 얘기예요. Говорится, что чадо Божие, которое получило спасение, если будет просить о такой молитве, это очень низкий уровень. 여러분 소 잡는 칼로 닭 잡으면 이상하잖아요. И очень тяжело, если поймать корову плохим 소 ножом. 잡는 칼로 소 잡아야 그 기능을 제대로 하는 거지. И нужно хорошо уметь. 그러니까 우리 보고 너는 소 잡는 사람이니 소를 잡아라 이 말이에요 지금. И Господь нам говорит, ты человек, который можешь поймать 그래서 너희들이 기도를 корову. 좀 수준을 높이라는 거예요. Поэтому говорится, поднимите уровень своей молитвы. 그의 나라와 그 의를 구하라. Просите о Царстве Божьем. 그러면 그 나머지 다 더하여 될 것이다. А все остальное 아니, 소 прибудет. 잡으면요 닭 안 잡아도 닭 잡은 것만큼 더 많이 먹잖아요. И как мы ловим, так и мы и получаем плоды. 그러니까 너의 수준 높은 수준의 그 너의 내 수준에 맞는 기도를 하라는 거예요. Поэтому говорится, молитесь о такой молитве, которая подходит моему 전 세계 уровню. 모든 사람이 지금 이 영적인 답 없이 무너지고 있는데 그들에게 답 주는 일을 해야 될 거 아니냐. И по всему миру многие люди умирают без ответа, и мы должны стать теми людьми, которые будут давать ответ. 그래서 우리 보고 영적인 파수꾼이 되라는 거예요. И смотря на это, нам говорится, станьте духовными стражами. 주님을 대신해서 나가가지고 이 재앙 막는 일에 파수꾼 되라는 거예요. 우리 Говорится, 보고. что за место Бога идите на место действия и станьте духовными стражами. 너희는 저 많은 사람이 병들었다는 거예요. 영적인 의사가 되라. Говорится, что многие люди сейчас болеют, и поэтому станьте духовными врачами. 너희는 나를 대신해서 가서 그리스도의 삼직인 이 대사, 영적 대사의 역할을 하라는 И 겁니다. поэтому, Господь, идите на место действий и будьте духовными амбассадорами. 그러니까 우리가 기도할 때요. 내 스스로를 수준을 낮추지 말고 높여야 돼요. И поэтому, когда мы молимся, мы не должны низким уровнем 하나님 내게 молиться. 이 놀라운 비밀을 알게 했으니까 이걸 전하는 사람이 되겠습니다. Нужно молиться, что Господь, благодарим Тебя, что Ты нам познал такую тайну. 그러니까 일부러 내 수준을 낮출 이유가 없잖아요. И не нужно специально мой уровень понижать. 세 번째는 그러면 거기서 나오는 게 전도의 흐름입니다. И в-третьих, потом выходит течение проповедования. 지금 전 세계를 보면요, 정말
재앙이구나 이렇게 느끼지 않습니까? И вы же сами чувствуете, что весь мир сейчас находится в 근데 역사 катастрофах. 이래로 이런 재앙은 계속되고 있고 앞으로도 계속될 건데요. Но в истории эти катастрофы были и впредь будут. 근데 그 재앙을 일으키는 사람들을 개인적으로 이렇게 자세히 보면 다 자기는 옳다고 하고 있는 거거든요. Но те люди, которые сделали эти бедствия, они все думают, что они правильно 이게 делают. 옳다고 여기고 사람을 학살하는 거 아닙니까? И они убивают человека, думают, что они правильно 근데 поступают. 도대체 그 옳다는 기준이 뭐냐는 거예요. Но говорится, что какой же критерий, что они говорят, что они правы. 대부분 사람들은요 복수라고 하는 걸 전제로 깔고 있습니다. Многие люди имеют такое слово, как 네 мстить. 부족이 우리 부족을 괴롭혀서 그럼 나도 너 괴롭히기. 거의 복수라는 걸 가지고 가는 В основном 거거든요. люди, имея месть, друг другу мстят. 옛날에 발칸반도에 일어났던 코스보 그 학살도요. 또 세르비아 쪽에서 옛날에 받았던 그 어떤 자기들의 그 민족적인 피해를 갖다가 다 복수하는 거예요. И когда даже на территории Сербии раньше произошло событие, что они друг друга поубивали. 지금 미얀마에 일어나고 있는 저거요. 그것도 부족 간의 복수예요 지금. И даже сейчас в Мьянме они воюют между собой. 지금 아프가니스탄도 그 복수하는 겁니다. 민족 간의 복수. И сейчас тоже в Афганистане они друг другу начинают мстить. 이걸 보면요, 이건 끝이 안 나는 거예요. И смотря на это, конец не приходит. 심지어 영화도 보면 복수하면 통쾌해 보이잖아요. И даже когда мы фильм смотрим, там тоже да, вместе. 근데 당하는 입장은 어떻겠습니까? Получается, а что если мы будем? 여러분 심지어는요, 어떤 경우는 100년 전의 일을 100년 후에 복수하는 거예요. В какой-то степени события, которые произошло 100 лет назад, сейчас 우리 начинаем 선조 мстить. 때 한 거를 그 후손들이 복수를 받고 있다니까요. Говорится, что потомки получают месть. 여러분 그 그 아르메니아가 터키가 아르메니아를 그 학살했는데 그것도요. 몇백 년 전의 일들을 갖다가 복수해가지고 그렇게 다 학살을 시킨 겁니다. И когда даже Турция воевала против Армении, после нескольких лет Армения начала мстить. 결과적으로 말하면 한 국가든 개인이든 답이 없는 거예요. И заключение одна страна и нету ответа. 그 답이 어디서 오겠습니까? И откуда же можно получить этот ответ? 그리스도를 정확히 알아야 돼요. Нужно знать очень хорошо Христа. 그리스도를 알게 되면 이게 사단에게 잡혀서 일어난 일들이 일어나는 걸 분명하게 객관적으로 볼 수 있게 되는 И 거예요. когда мы начинаем знать Христа, мы начинаем видеть, что это сатана все делает. 현실만 보지 말라는 거예요. То есть не смотрите только на реальность. 사실을 볼 수 있어야 돼요. Нужно, чтобы мы увидели правду. 사실만 보지 말라는 И 거예요. говорится, что не смотрите только на правду. 진실은 다른 데서 진실을 보라는 거예요. Смотрите на искренность. 그러나 진실을 봤다고 다가 아니라는 게 영적 사실을 보라는 Но 거예요. искренность это не все, нужно смотреть на духовную 근데 правду. 영적 사실을 보고서 아 그렇구나 하고 끝나면 안 돼요. Но нельзя смотреть только на духовную правду и 거기에 остановиться. 숨겨진 하나님의 계획을 봐야 돼요. Там нужно увидеть сокрытую Божий план. 요셉이라는 사람이 형들에게 미움을 받고 노예로 가지 않았습니까? И Иосиф попал в рабство, получая от братьев. 보디발 집에서 최선을 다해서 일했는데 그 아내에게 억울하게 누명 쓰고 종신형에 감옥에 가지 않았습니까? И из-за жены Патифара он попал даже в темницу. 이거를 오늘날의 사람들의 방식대로 복수라는 걸 가지고 적용했으면 어떻게 됐을까요? А что было бы, если бы Иосиф бы начал мстить? 나중에 요셉이 총리가 됐을 때 제일 먼저 형들 잡아다가 그냥 다 죽여버렸을 겁니다. Когда он стал премьер-министром, наверное, он бы всех убил бы. 통쾌할 수는 있지요. Он может злиться. 그러면 그 형들의 형제들이 또 가만히 있겠습니까? Разве братья будут попусту сидеть? 요셉의 자녀들을 두고두고 죽이려고 또 하겠죠. Наверное, они захотят даже убить детей 보디발의 Иосифа. 아내 너 나 억울하게 했지 너 죽여버려. 그럼 보디발의 가족들과 그 형제들이 또 가만히 있겠습니까? Наверное, Иосиф бы даже и убил всех людей жены 끝도 안 Патифара. 나는 복수예요. И это месть, которой нету конца. 이거를 단번에 영혼이 완전히 자른 게 뭐죠? А что может это все остановить? 영적 사실로 요셉이 본 겁니다. Иосиф увидел духовную правду. 그리고 하나님의 계획을 거기서 본 거예요. И там он увидел Божий план. 형들은 벌벌 떨었습니다. 복수할까 봐. И братья не боялись, что думают, что Иосиф 요셉이 будет 뭐라고 мстить. 하지요? Что Иосиф сказал? 두려워하지 말라는 거예요. Он 형들. сказал, не бойтесь. 하나님이 여러분을 위하여 나를 먼저 이곳에 보내셨다. И Бог из-за вас меня отправил первым. 이 가문을 살리고 이 민족을 살리라고 나를 하나님이 먼저 이 방법을 쓴 것뿐이지 도리어 형들에게 난 감사한다 이랬거든요. Он сказал, что я благодарю своих братьев, что Бог меня заблаговременно отправил сюда, чтобы я спас свое племя. 이런 눈이 어디서 오는가요? И такое зрение откуда вам можно? 요셉의 인격입니까? Разве это знание 요셉이 Иосифа? 공부를 많이 해서 그럴까요? Разве это потому, что Иосиф много учился? 여러분 공부 많이 한 사람이 복수하면 더 잔인하게 합니다. Человек, который много учился, он будет мстить, он будет хуже делать. 인격이 훌륭한 사람 같은 사람이 복수하면요 더 눈에 띄지 않게 더 야비하게 사람을 저기 표 안 나게 죽여버립니다. А человек, который очень умный, много учился, он еще хуже будет убивать. 본질이 바뀌어야 됩니다. Нужно, чтобы изменилось основное. 요셉은
영적인 사실을 받고 하나님의 계획을 봤어요. Иосиф увидел духовную правду, и также он увидел Божий план. 이 눈을 가지고 전도하라는 거예요. Говорится, что имея такое зрение, нам нужно проповедовать. 여러분, 전도라고 하는 것은 뭐냐면 근원의 답을 알고 그 근원적인 해답을 주는 거예요. Проповедовать – это знать основную проблему и дать также решение. 이게 성경이 말하고 있는 전도의 흐름입니다. И это течение проповедования, которое нам говорится в 근데 많은 Библии. 사람들이 이 흐름을 알고 있냐는 거예요. Но говорится, что знают ли многие люди об этом? 전도라는 단어는 알지만 이 흐름을 몰라요. Они знают слово проповедование, но они не знают течение. 그러니까 전도를 막 강요하는 거지. 막 가서 해라. 뭐 그것도 부담스럽고 짐스럽고 듣는 사람은 짜증나고. 이게 무슨 전도입니까? 이게? Что такое проповедание, если будут человека заставлять идти проповедовать? 사람을 막 괴롭히는 거지. Это говорится, что это мучить человека. 옛날에 저도 그런 전도 해봤거든요. Потому что я тоже раньше такое 아파트 проповедование 가가지고 вел. 배를 누르는. Шел в квартиры и звонил в звонок. 아파트 올라가면서 제일 속으로 무슨 생각인 줄 아세요? И знаете ли, о чем я думал тогда? 이 집엔 사람이 없기를 원합니다. Я желал, чтобы там никого не было. 두 번째, 개가 짖지 않기를 원합니다. И я желал, чтобы там не лаяла собака. 아이가 울지 않기를 바랍니다. И также желал, чтобы ребенок не плакал. 문 열고 욕하는 사람이 안 나오길 바랍니다. И желал, чтобы никто не матерился, 이게 когда я 무슨 буду звонить. 전도입니까, 그게? Что это за проповедование 집집마다 такое? 다니면서 괴롭히는 거지. Это мучить людей, ходя по квартирам. 그 하나님이 하늘에서 보면 기가 막힐 겁니다. И смотря Бог будет сам 제가 ужасаться. 미쳤나 저 왜 저러고 다니냐고 그러니까. Сам Бог будет говорить, почему он так делает. 전도가 뭐죠? Что такое проповедование? 인생의 답을 주려는 거예요. Это дать ответ жизни. 그렇다면 그 답을 듣는 사람이 괴롭게 해서 행복하겠어요? А вот человек, который получит ответ на свой, он будет счастлив или как? 행복하겠죠. Он будет счастлив. 내가 이렇게 분노에 찼었는데 이 복음 듣고 나니까 싹 봄 녹듯이 녹는다. 얼마나 감사하겠어요. Насколько этот человек будет благодарен, если получит ответ на свою жизнь? 수고하고 무거운 짐으로 가득 찼던 내 인생이 이 복음을 들으니까 편안해지. 얼마나 행복하겠어요. Насколько бы человек счастлив, если он познал Евангелие и весь груз с плеч 끊임없이 걱정과 упал? 염려와 시달렸던 내가 말씀 들으면서 이게 편안해지면 얼마나 감사하겠어요. Насколько я буду благодарен, если я буду спокоен, когда я имел многие переживания? 이게 말씀의 흐름이요, 기도의 흐름이요, 전도의 흐름입니다. Это и есть течение слова, течение молитвы и течение проповедования. 이걸 가지고 우리가 이 땅에서 하나님 나라를 이루어가는 거예요. И смотря на это, мы даже на этой земле совершать Царствие 그래서 사실 Божие. 신앙생활은요 축제가 같은 겁니다. По правде, верующий образ жизни – это как фестиваль. 예수님께서 뭐라고 하냐면 천국 잔치를 베풀었다 이런 표현을 왜 썼겠어요? Почему же Иисус использовал такое слово «открыл большой праздник»? 진짜 복음을 알면요 삶이 행복해집니다. Если мы познаем настоящее Евангелие, мы начинаем быть счастливы. 신앙생활하면서 막 괴롭다? 뭔가 잘못 알고 있는 거예요. А если человек, веруя, будет говорить, что ему тяжело, он что-то неправильно делает. 자, 오늘 성경의 말씀을 가지고 좀 자세하게 몇 가지를 좀 알아보고자. И сейчас мы рассмотрим основную часть. 성경 66권을 쭉 보면은 그 하나님께서 그냥 강조하고 있는 절기가 세 가지가 나와요. И смотря на 66 глав Библии, Господь нам говорит о 3 важных праздниках. 유월절, 오순절, 수장절을 말하고 있습니다. Господь нам говорит о Пасхе, о Дне Пятидесятницы и также о празднике Кущи. 출애굽기 23장 14절이나 신명기 16장 16절에는 너희들은 반드시 이 절기를 지키라 이렇게 나오거든요. И что от книга Исход, и что во Второзаконии Господь говорит, что обязательно мы должны праздновать этот праздник. 이게 무슨 의미입니까? И какое это значение имеет? 우리가 이 유월절, 오순절, 수장절 할 때 그 절기 자체, 절기를 어떤 형식적인 그 절기를 지켜란 말일까요? И когда говорится о Пасхе, Дне Пятидесятницы и о Куще, о чем это говорится? 성경을 보면요, 성경은 굉장히 어떤 그 중의적인 표현이 참 많아요. В какой-то степени в Библии есть очень много, одно слово, но разные смыслы. 반드시 할례를 하라 해놓고서 그 할례는 네 마음이 할지니 이렇게 또 나와요. В Библии говорится, обязательно нужно делать обрезание, но говорится, что и в душе можно. 그러니까 이 유월절, 오순절, 수장절은 그 의미를 알아야 됩니다. И Пасха, День Пятидесятницы и праздник Кущи мы должны знать значение. 유월절이 어떻게 만들어졌죠? И Пасха как произошло? 애굽에 있던 이스라엘 백성이 400년간 노예로 있다가 나올 때 양의 피를 바르면서 그들이 해방됐죠. И через кровь Агнца израильский народ, когда 400 лет находились в рабстве в Египте, они освободились. 그래서 유월절이란 말 자체가 뭐냐면 넘어섰다란 말이에요. 재앙을 넘어갔다 이 말을 하는 И это 거거든요. значение Пасхи говорится, что мы произошли бедствие. 그래서 이게 영어로 패스오버라고 하는 거다. 이거 넘어갔다는 거, 재앙이 나를 피해갔다 이 И 말이에요. это говорится, что бедствие, она меня обошла.
언제 재앙이 피해갔냐는 И 거예요. когда же обходит бедствие? 양의 피를 문설주에 바른 집은 재앙이 미치지 않았다 이 И 말이에요. говорится, что дом порога, где была помазана кровь агнца, там обошла бедствие. 하나님이 유대인들에게 이렇게 얘기하는 겁니다. И Господь сказал иудеям так: 내가 왜 너희를 살린 줄 아냐? знаете ли вы, почему я вас оставил 너희가 живых? 잘났고 똑똑하고 유능하고 성실하고 선행해서 살린 게 아니다라는 И 거예요. не потому, что я вас спас, потому что вы такие умные, много учились и знатные. 너희의 люди. 집에 문설주에 양의 피를 발랐다는 그것 때문에 나는 너를 무조건 살려줬다 이 말이에요. И он сказал: Господь, я вас спасу в любом случае, если вы помажете кровь агнца у вашего порока. 이것을 기억하라. И Господь говорит, чтобы мы запомнили. 내가 너를 구원하고 살린 것은 하나님의 전적인 은혜인 것을 기억하라. Запомнить Божью благодать, которую Он спас. 근데 이게요. 고린도전서 5장 7절에서 뭐라고 하냐면 그리스도가 바로 유월절의 어린 양이다 이렇게 얘기하고 있어요. И от 1 Коринфянам 5:7 говорится, что Христос является кровью 우리가 агнца. 어떻게 구원받았죠? И как мы получили спасение? 우리는 죄인 되었을 때 하나님께서 우리를 사랑하사 로마서 5장 8절입니다. 우리는 죄인이었을 때 하나님께서 은혜로 우리의 죄를 묻지 않고 패스오버 넘어간 거예요. И когда мы еще были грешниками, Бог доказал нам через свою любовь и 예수 умер за нас. 그리스도의 십자가의 은혜로 우리가 구원받은 거예요. И через благодать Иисуса Христа на кресте мы получили спасение. 그것을 기억하라는 거예요. И говорится, чтобы мы помнили об этом. 그러면 우리 인생이 얼마나 감사하겠어요. Если так, то насколько мы будем благодарны 그냥 нашей жизни? 아무런 수고도 안 했는데 하나님이 그냥 은혜로 내가 구원받았구나. И мы ничего такого не делали, но через Божью благодать мы 왜 получили 하나님이 спасение. 그걸 원할까요? Почему же Бог желает это? 나는 너를 사랑하고 나는 너를 끝까지 지킨다는 것을 알라는 거예요. Потому что, чтобы мы знали, что я буду тебя любить до конца, и чтобы ты знал об 이것은 этом. 인간은 나와 함께 있을 때 행복한 거라는 것을 알라는 거예요. И говорится, чтобы человек знал, что он может быть счастлив только тогда, когда прибудет вместе с 이것은 Богом. 너가 바로 내가 창조한 영적 존재인 것을 알라는 거예요. И также Господь говорит, чтобы ты знал, что ты являешься духовным творением. 이게 6월절입니다. И это и есть Пасха. 그러니까 이스라엘 백성들이요, 이 6월절만 딱 생각하면 뭐요? 아, 나는 참 행복한 사람이구나. 이렇게 느껴지는 거예요. И израильский народ, когда они даже помнили, что они получили спасение через Христа, они благодарили. 그래서 성경에 뭐라고 나오죠? 이스라엘아, 너는 행복자여라 이렇게 나와요. И Библия говорит, что Израиль, ты благословенный. 그렇죠. 애굽인들과 똑같이 저주받아야 할 사람인데 구원받았으니까 행복한 거 아닙니까? И они должны были до конца получать в своей жизни проклятие в Египте, но они получили спасение. 오늘 구원받은 여러분은 행복자인 줄로 믿습니다. Я верю, что вы сегодня, которые получили спасение, счастливые 하나님의 люди. 자녀여, 너희는 행복자여라. 이 말이 맞는 말이에요. Правильно сказать, что вы чада Божие и счастливые люди. 그러니까 우리가 유월절을 지킨다고 하는 건 뭐예요? 구속의 은혜에 대한 축제를 누려라 이 말이에요. И то, что мы празднуем День Пасхи, это говорится вести фестиваль именно искупления. 그러니까 우리가 예수님을 믿는 것은요. 그래서 너무 행복하고 감사한 거예요. И когда мы верим в Иисуса Христа, мы должны быть благодарны и счастливы. 교회 오면 제일 많이 듣는 단어가 은혜라는 단어와 감사라는 단어거든요. И в церкви очень много раз слушают люди о благодати и о 어떤 사람이 благодарении. 오해하더라고요. Какой-то человек неправильно думает. 평상시 우리한테 맨날 짜증내면서 교회만 가면 감사합니다. 야 너무 이중적이다 이러더라고요. Говорят, что на улице ты нам говоришь, что ты недоволен мной, а в церкви говоришь, что благодарен. 예, 오해가 있는 거죠. И 어떤 오해냐? заблуждение. Какое заблуждение? 진짜 하나님의 은혜와 구속의 은혜와 감사가 누려지면 삶에서도 나타나겠죠. Если мы будем по-истинному наслаждаться, благодарить, то и это проявится в нашей жизни. 그죠? 내가 가정에서든 직장에서든 나타나야 되는 거죠. И это должно проявиться в моей жизни, в семье и также в 이게 아직 работе. 나타나면 이제 되어지는 중인 거든가 이 사람이 그릇이 커서 좀 기다려야 하는 거든가 아니면 말만 하고 있든가 둘 중에 하나겠죠. И две вещи, что у него большая чаша, и поэтому сейчас проявляется постепенно, а 그러나 한 가지 второе, 확실한 건요. 내가 정말 구원받은 게 맞다면 내 안에 계신 그리스도가 나를 이루어가는 줄로 믿습니다. и я верю, что если я по правде верю, что я получу спасение, то Бог внутри будет вести меня. 그래서 첫 술에 첫 숟가락에 발 안 부르듯이 예수 믿고 구원받고 막 행복한 것이 다른 사람에게까지 나타나려면 좀 시간이 필요할 때도 있어요. И бывает, что мы берем, кушая одну ложку, мы не насытываемся, поэтому время необходимо иметь. 저수지에 물이 가득 차야 그게 흘러서 나중에 발전기가 돌릴 수 있는 것처럼 저수지에 물도 하나도 없는데 저수지 딱 만들어 놓고 왜 발전기를 안 돌리냐고 하면 좀 너무 급한 거죠. А что если у озера не будет воды и буду что-то говорить из-за этого? 하나님의 은혜로 내가 충만해지는 시간이 필요할 겁니다. Говорится, что необходимо время, когда я буду сам 두 번째는 наслаждаться. 오순절입니다.
Во-вторых, это день Пятидесятницы. 오순절이란 말은 50일째 지내는 날이란 뜻이에요. День Пятидесятницы, это говорится день 50-й. 다른 말로는 77절이라고도 합니다. Другими словами говорится о 왜 77절이냐? седмиц. 7 곱하기 7이에요. Почему? Потому что говорится о 7 그래서 дней. 77이 49일째 된 그 다음 해부터 지킨다라는 의미에서 77절이라고도 И 합니다. поэтому говорится 777. 언제부터 말하는 거냐면 오순절을 지킨 날로 6월절을 지킨 날로부터 50일째 되는 날이에요. Говорится, что со дня Пасхи до дня Пятидесятницы. 그러니까 그러면 이 오순절은 무슨 의미일까요? И поэтому что обозначает слово? 이스라엘 백성이 광야에서 애굽에서 나왔습니다. 6월절에 은혜로 나왔어요. 그리고 광야길을 간 기간이 한 50일 갔어요. И израильский народ, они вышли с Египта, и они около 50 дней шли до пустыни. 가면서 많은 일을 겪습니다. И идя, они прошли через многое 뭐 дело. 마라의 쓴물에서 물이 단물로 바뀌기도 하고 뭐 여러 가지 사건들 겪죠. И они прошли через многих событий. 그때 하나님께서 50일째 되는 날 시내산에서 말씀을 주는 거거든요. И в день 50-й Господь на горе дал слово. 어떠냐? 50일 와보니 어떻게 느껴지냐 이거예요. Господь сказал, вот 50-й день, как ты вас чувствуешь? 우리는 광야에서 다 죽을 줄 알았는데 어떻게 이렇게 살았네요. 그 얘기거든요. Они говорят, что думали, что вы все умрете в пустыне, как вы выжили. 그래, 내가 너의 인생을 책임지 마. Он сказал, что я буду нести ответственность за твою 오순절의 жизнь. 의미는 뭐냐면 내가 너와 함께 한다는 거예요. Значение дня Пятидесятницы это то, что я прибуду вместе с тобой. 사도행전 2장 1절에 오순절 날이 이미 이름에 그래서 그날 성령이 충만히 임했다 이 말이에요. 성령으로 우리와 주님은 지금도 함께 한다는 거예요. И как Деяния 1:2 говорится, что Духом Святым я прибуду вместе с тобой. 그래서 이스라엘 백성에게 무슨 얘기를 하냐면 하나님이 너는 혼자가 아니다. 이거. И израильскому народу Господь говорит, что вы не простые люди. 너의 인생은 네 혼자 가는 게 아니야. И вы не одни в этом мире. 내가 너와 함께 하고 있어. Я пребываю вместе с тобой. 오순절을 우리가 지키라 이 말은 뭐야? 하나님이 나와 함께 임마누엘로 함께 한다는 것을 누려라 이거예요. То, что праздновать день 50, это наслаждаться, то, что Бог Иммануилом пребывает 그러니까 вместе с 여러분 нами. 외로울 것도 없습니다. И мы не должны чувствовать себя 뭐 одинокими. 사람에게만 의지하고 집착할 이유도 없는 거예요. И нету даже причины зависеть от человека и нуждаться. 주님이 나와 함께하기 때문에. Почему? Потому что Бог вместе со мной. 이것을 성경은 우리 보고 누리라는 거예요. И смотря на это, Библия нам говорит, чтобы мы наслаждались. 세 번째는 수장절입니다. И в-третьих, это куща. 다른 말로는 장막절이고 총막절이란 말로도 쓰는 거죠. Другими словами, говорится, что это так же, как жатва. 이 수장절이라는 의미는 이제 이스라엘 백성의 광야로 가서 40년이 지나면서 느낀 게 뭐냐면 그때마다 이제 추수해서 첫 수확을 거둬서 이제 창고에 저장한 날을 말하는 겁니다. И праздник Кущи – это тот день, когда израильский народ через какое-то время начинает собирать все плоды земли. 이스라엘 백성은 매일이요. 만나와 메추라기로 매일매일 하루하루 먹고 그 다음날 또 먹을 걸 준비하고 이렇게 살았어요. Израильский народ, они каждый день ели ману и каждый день готовили. 근데 어느 날 하나님께서 이들에게 추수해서 곡식을 거둬서 창고에 드리는 은혜를 주셨어요. Но Господь в один день дал им очень много зерн. 이제 더 이상 먹는 문제를 놓고 매일 고민하지 않아도 된 거예요. Говорится, что больше не нужно переживать, что есть каждый день. 야, 우리의 미래가 보장되는구나. Что наше будущее уже гарантировано. 수장절의 핵심은 뭐냐면 우리의 미래를 주께서 완벽하게 보장한다는 거예요. Основная часть праздника Кущи это говорится о том, что Бог абсолютным образом приготовил все наше будущее. 우리가 구원받는 순간 하나님 우리를 천국으로, 천국의 백성으로 내세를 완전히 보장한 줄로 믿습니다. И я верю, что когда мы получили спасение, Бог нам дал Царствие Небесное. 이스라엘 백성에게 말하는 거예요. 너희 미래 걱정하지 말라는 거예요. И говорится израильскому народу, что не переживайте о вашем 왜 будущем. 사람들이 점쟁이 찾아갑니까? Почему же многие люди идут 왜 гадать? 무속인 찾아갑니까? Почему же они идут к шаманам? 전부 다 미래가 두려워서예요. Почему? Потому что они боятся своего 나 미래는 будущего. 어떻게 될까? Что думают, какое мое будущее? 수장절을 말해주는 겁니다. Здесь говорится о празднике 너희의 Кущи. 미래에 걱정할 거 없다. Вы не должны переживать о 나와 будущем. 함께한다면 너희 미래는 보장된 И 것이다. если вы вместе со мной, то ваше будущее уже гарантировано. 이것을 주님은 우리에게 영원히 이것을 누리라는 거예요. И Господь нам говорит, чтобы мы вечно наслаждались этим. 자, 이것이 새 절기를 얘기하는 겁니다. И говорится здесь о 3 праздниках. 이 새 절기 중에 예수님께서 어떤 절기에 대한 부분을 다시 설명하고 있냐면 바로 6월절입니다. Из 3 праздников Господь еще раз нам говорит о Пасхе. 오늘 26장 19절에 한번 볼게요. Рассмотрим сегодня Матфея 26 главу 19 стих. 제자들이 예수께서 시킨 대로 하여 6월절을 준비하였더니 이렇게 나옵니다. Ученики сделали, как повелел им Иисус, и приготовили 예수님께서 Пасху. 제자들에게 야 6월절을 준비해봐 이렇게 나옵니다. И Иисус сказал ученикам,
приготовьте Пасху. 그러니까 당연히 제자들은 유대교의 전통에서 구약의 전통대로 유월절을 준비했겠죠. И, конечно же, ученики по Ветхому Завету приготовили это все. 그러나 주님은 그 준비를 말한 건 아니었습니다. Но Господь не говорил о таком приготовлении. 예수님의 유월절 준비는 나를 준비하라는 말이었거든요. Иисус имеет в виду, что нужно приготовить. 구약의 유월절은 그림자고 실체는 나라는 겁니다. Говорится, что в Ветхом Завете это только тень, а по правде это являюсь я. 그래서 오늘 본문을 보니까 주님께서 이렇게 얘기합니다. 이제 내가 유월절 이날 주님은 새로운 절기를 만듭니다. И здесь говорится в местописании, что новый праздник. 그 마가복음인가요? 요한복음에 보면은 이 만찬 최후의 만찬 이 마가복음이나 누가복음에 나오는데 이거를 뭐냐면 새 언약을 체결한 날이다 이렇게 나와요. И что от Марка, что от Матфея говорится, что верный день, говорится о Новом Завете. 원래 유월절은요. 모세가 하나님께 이렇게 말씀을 받으면서 체결했잖아요. И по правде это все самого Моисея было написано. 그런데 참 유월절이신 그리스도는 주님께서 직접 다시 제정하는 겁니다. Но праздник Пасхи именно сам Иисус заключил завет. 자, 오늘 26절에 뭐라고 나오죠? И что сегодня говорится в 26 стихе? 제자들에게 떡을 가지고 축사하고 주면서 말하기를 이것을 먹어라. 이건 내 몸이다. 이렇게 얘기합니다. И Иисус сказал: примите, едите, сие есть тело мое. 27절에서는요. 잔을 가지고 포도주를 나누면서 그걸 놓고 기도한 다음에 이것은 내 피다. 이렇게 얘기합니다. И в 27 стихе он сказал: взяв чашу и благодарив, подал им и сказал: пейте из нее. 주님이요. 새로운 유월절을 설명하는 거죠. И здесь Господь нам говорит о Новом Завете. 엄밀하게 말하면 완벽한 구원이 뭔가를 다시 설명해 주는 거예요. Другими словами, он объяснил, что такое совершенное спасение. 첫 유월절도 양의 피를 바름으로써 구원받은 것처럼 이제 진정한 내 십자가에서 내가 죽는 십자가의 대속의 피로 말미암아 모든 인류는 구원을 얻는 것이다. 이걸 설명하고 Здесь 있습니다. говорится, что до этого Пасха была, что когда вы помажете порог крови Агнца, а теперь через искупление мной на кресте весь мир спасется. 마가복음 10장 45절에 이런 말씀을 하고 있죠. И от Марка 10:45 인자가 온 говорится: 것은 자기 목숨을 많은 사람의 대속물로 주려고 온 것이다. И Господь пришел, чтобы искупить все наши грехи. 그러니까 유월절의 어린 양의 그 유월절의 비밀을 축복을 주려고 내가 온 것이다 이 말이죠. Господь говорит: я пришел, чтобы дать вам благословение Пасхи. 여기서 복음과 종교의 차이를 알 수가 있습니다. И мы можем здесь понимать о религии и о вере. 종교는 뭐냐면요. 인간이 선행이나 공덕을 쌓아서 열심히 뭔가를 해서 내 인생의 저주와 재앙을 해결하겠다. 이건 종교입니다. Религия — это то, что человек хочет через добрые дела исправить свою жизнь. 그래서 종교인들이 제일 많이 쓰는 말이 뭐냐면 노력하라는 겁니다. И поэтому религиозные люди, они используют такое слово: нужно стараться, 열심히 하라는 거예요. нужно делать усердно. 종교적인 방법입니다. 열심히 하라. И это религиозный способ. 지성을 드려라. И нужно отдать все себя. 여러분, 일반 종교에서 제일 많이 쓰는 말이 지성을 드리라는 거예요. И в обычной религии говорится: отдай все себя. 그러니까 네가 헌신해야 된다는 거예요. Говорится, что ты должен пожертвовать. 네가 노력해야 된다는 거예요. И ты должен стараться. 그거 되게 합리적이고 논리적이죠. И это очень логично. 그래서 지식인들은 종교적인 용어가 훨씬 확 와닿습니다. И поэтому очень людям, которые много учатся, они 자기가 뭔가 слушают это 노력해서 слово. 뭔가를 이룬 사람들은요, 종교적인 메시지가 훨씬 와닿아요. И люди, которые старались, добились сами все, они слушают это. 복음은 뭐냐? 에베소서 2장 8절로 9절에 있는 말씀이에요. Что такое Евангелие? Это от Ефесянам 2:8-9. 그 은혜로 말미암아 믿음으로 구원을 얻었나니 이것은 너희에게서 난 것이 아니요 하나님의 선물이니라. Говорится: ибо благодатью вы спасены через веру, и сие не от вас, а Божий дар. 그러므로 누구든지 네 행위에서 난 게 아니기 때문에 자랑할 자가 없느니라. И поэтому говорится: не от дел, чтобы никто не хвалился. 복음은요 은혜요 선물입니다. Евангелие — это и есть благодать и дар. 그래서 이걸 이해하는 게 의외로 어렵습니다. И очень тяжело понимать это. 어떻게 생각하냐면요 공짜란 말이야 이러거든요. И говорится, что нельзя понимать, если это вы подумаете, что это 아니 бесплатно. 뭐 구원이 그러면 공짜로 온단 말이냐 이렇게 해석하거든요. И люди думают, что разве спасение это бесплатное? 제가 지난번 얘기했죠. 시편에서 이런 얘기했죠. В прошлый раз я вам говорил Псалом. 시편 49절에서 제가 말씀드렸습니다. Я говорил Псалом 6절로 49, 8절에 있는 말씀이에요. Псалом 49, 6 по 9 стих.
우리의 생명을 속량하는 값이 너무나 엄청나서 우리가 가지고 있는 재물로는 어떤 재물로도 얻을 수 없는 것이다. Говорится, что никакие богатства, которые мы имеем, невозможно ими купить. 여러분 사단에게 속아서 완전히 죄인 된 우리가 이 원죄 문제를 해결하는데 내 전 재산, 내 어떤 수단과 공덕을 지성을 다해도 그것을 대가를 지불하고 얻을 만큼 대가는 없다는 거예요. Говорится, что мы не можем никакими деньгами, никакими имуществом, которые мы имеем, заплатить. 그래서 하나님 자신이 그 대가를 지불하려고 이 땅에 오신 거라는 И 거예요. поэтому Господь сам пришел на эту землю, чтобы заплатить все наши 그래서 грехи. 우리의 구원은요 공짜 아닙니다. И поэтому спасение это не бесплатное. 주께서 십자가에 죽으신 대가를 지불하고 구원받은 겁니다. Господь искупил все наши грехи на кресте. 그래서 우리가 그리스도께 감사하는 거예요. И поэтому мы должны благодарить Христа. 그 예수님께서도요 달란트 그 백다나리온 비유가 그런 겁니다. И поэтому Иисус, когда приводил даже 100 динариев, 그 100달란트죠. 네가 갚을 수 없는 거다. здесь говорится, что про 100 талантов, что ты не можешь заплатить это. 그래서 너의 빚을 주인이 알아서 그냥 탕감시켜 준 거 아니냐. И говорится, что хозяин простил. 우리가 우리의 저주를 내가 뭔가 지불할 수 있는 능력이 없어. 주께서 그리스도를 통해 탕감해 줬다. Говорится, что я не мог бы заплатить за все свои грехи, поэтому Господь, Он простил. 이게 복음입니다. И это и есть Евангелие. 그래서 복음에서 우리가 할 수 있는 건 다 하나밖에 믿는 거예요. И внутри Евангелия мы можем делать только одно, это верить. 그 은혜에 감사하는 겁니다. И благодарить за эту благодать и верить. 근데 이게 숨겨진 비밀이에요. Но это сокрытая тайна. 성경에 보면요. 예수님께서 그 은혜를 설명했지만 알아듣는 사람이 거의 없었어요. Библия, Иисус это все в Библии сказал, но не было людей, которые бы понимали это. 유독 열심히 노력해서 뭔가를 이루었던 종교인들은 끝까지 예수님의 말을 거부했습니다. В основном религиозные люди до конца они не принимали слова Иисуса. 종교는 굉장히 매력적입니다. И религия это очень большая вещь. 그러나 절대로 해결할 능력은 없습니다. Но нету силы, чтобы разрешить. 여러분 우리가 아무리 열심히 해도 우리의 선행이 우리가 짓는 죄를 대신할 수 없습니다. И насколько мы усердно не делали, и добрые дела, которые мы делаем, не могут искупить 1년 наши грехи. 365일 1초에 한 번만 죄를 져도요. 365개 짓는 거예요. И в один год, если вы будете один раз грешить, это говорится, что вы 우리가 선행을 целый 아무리 год 해도 грешите. 죄를 덮을 만큼 선행을 할 수 없어요. И мы не можем делать добрые дела так, чтобы заплатить за все свои грехи. 그래서 은혜로만 구원받는 И 거예요. поэтому только через благодать мы можем получить спасение. 그래서 이 복음과 종교는 완벽히 다른 И 거거든요. поэтому Евангелие и религия, они разные вещи. 근데 이걸 잘 구분을 사람들이 못해요. Но люди не могут это отличить. 왜냐? 은혜의 세계를 체험해 본 적이 없기 때문에. Почему? Потому что они испытали мир благодати. 오로지 영적으로 죽은 상태에서 종교적 삶만 살아왔기 때문에 노력해서 뭔가를 한다는 것밖에 아는 게 없는 거예요. Почему? Потому что они знают только что, они духовно мертвы и живут усердно, делая 그러니까 сами. 성경에서 은혜를 얘기하는데도요, 그 은혜가 와닿지 않는 거죠. И в Библии говорится постоянно благодати, но они не понимают. 그래서 예수님 이렇게 얘기합니다. 귀가 있어도 듣지 못하는 자들아, 눈이 있어도 보지 못하는 자들아. Поэтому Господь говорит, люди, которые есть глаза не видят, есть уши и не 아무리 слышат. 말해줘도 알아듣지 못하고 자기 생각에 빠져 있는 자들아 이거예요. И говорится, люди те, которые, сколько бы я ни говорил, находятся в своих мыслях. 이 은혜의 비밀을 깨닫고 눈이 날이 되길 주의 이름 И 축원합니다. именем Господа желаю, чтобы вы поняли и благодарили. 그래서 예수님께서 이게 최후의 만찬이죠. 마지막 제자들과 하는 식사하는 자리에서 이 6월절에 새로운 6월절에 대한 설명을 한 거죠. И поэтому в последний день Иисус сделал Господь ужин и говорил о Пасхе. 이것을 제자들이 뭐라고 표현했냐면 거룩한 만찬이었구나 이런 거예요. И ученики сказали, что это святой ужин. 평상시에 그냥 먹는 식사가 아니었고 이거는 완전히 구별된 특별한 식탁이었구나라고 한 거예요. И они говорят, что это не простой стол с едой, который мы ели прежде, а это новый, другой. 그래서 그때부터 이 날을 거룩한 날, 그래서 성만찬이라고 명칭을 붙인 겁니다. И с того момента они сделали этот праздник. 거룩한 만찬이었다 이거예요. Говорят, что это был святой ужин. 그럼 이 성만찬은 언제부터 지켰을까요? Но это святой ужин с какого момента? 고린도전서 11장 24절 26절에 보면요. 이 성만찬은 놀랍게도 초대교회 초기에부터 이걸 지켰어요. И от 1 Коринфянам говорится, даже начиная с ранней церкви, они начали праздновать этот праздник. 고린도전서 11장 24절로 26절에 보면
내가 너희에게 정한 것은 주께서 받은 이것이니 곧 주께서 잡히시는 날 밤에 떡을 가지사 축사하여 이르시되 이것은 너희를 위한 내 몸이니 이것을 행하여 나를 기념하라 하시고 식후에 또한 그와 같이 잔을 가지시고 이르시되 이 잔은 내 피로 세운 새 언약이니 이것을 행하여 마실 때마다 나를 기념하라 하셨으니. И от 1 Коринфянам 11:24 говорит, чтобы мы преломлили и помнили всегда. 너희가 이 떡을 먹으며 이 잔을 마실 때까지 주의 죽으심을 그의 다시 오실 때까지 전하는 것이니라. И возблагодарив, преломил и сказал: примите, едите, сие есть тело мое. 이게 고린도전서에 기록됐다는 얘기는 뭐예요? А что говорится, что это написано в Коринфянах? 초대교회부터 이걸 성만찬을 지켜왔다는 거예요. Говорится, что с момента ранней церкви они исследовали. 여기에 보면은 24절 25절에 되게 중요한 얘기를 И 합니다. это очень важное местописание, 24 и 25 стих. 너희를 위한 내 몸, 너희를 위한 내 피 이렇게 나와요. Говорится, что мое тело ради вас и также моя кровь. 내가 너희를 위하여 대신 죽어줬다 이 말이죠. Говорится, что я умер за место вас. 이게 대속입니다. И это есть искупление. 대속의 가장 정확한 예언은 이사야서 53장 6절입니다. И от Исаия 53 говорится, нам уже было предсказано об этом. 우리는 다 양 같아서 그릇된 행하여 제각 제 길로 갔거늘 여호와께서는 우리의 모든 죄악을 그에게 담당시키셨도다. И от Исаия 53:6 говорится, чтобы мы получили спасение, Господь нас искупил. 우리는요 다 제각기 자기 뜻대로 사는데 우리의 죄를 우리 스스로 해결할 수 없어요. 그래서 하나님께서 그리스도에게 우리의 죄를 담당시켜 버렸다는 거예요. И мы жили так, как хотели, не могли разрешить свою правду, поэтому Господь отправил Христа и простил нас. 이것이 성만찬의 би밀이죠. И это тайна святого праздника. 이것을 우리 보고 어떡하나 24절 25절은 이것을 기념하라는 거예요. И в последнем стиху говорится, чтобы мы праздновали этот день. 기념한다는 얘기는요 잊지 말라 이 말이죠. А что такое праздновать? Это не забывать. 그래서 우리가요 이 받은 구원의 은혜를 잊지 않아야 됩니다. И поэтому мы не должны забывать о благодати, те спасения, которые мы получили. 은혜를 잊으면 어떻게 될까요? А что будет, если мы забудем про благодать? 아 그냥 잊어집니까? Разве мы просто 그냥 잊은 забудем? 상태로 살아도 되는 거죠? Да, конечно, можно забыть и жить. 근데 성경은 그렇게 말하지 않아요. Но Библия нам не говорит так. 우리가 잊지 않는다면 어떤 일이 오느냐는 거예요. И говорится, что если мы не забываем, что произойдет? 시편 103편 2절 5절에 이런 말씀이 있습니다. И Псалом говорится так. 내 영혼아 여호와를 송축하라. 그의 모든 은택을 잊지 말지어다. 그가 내 모든 죄악을 사하시며 내 모든 병을 고치시며 내 생명을 파멸해서 속량하시고 인자와 국률로 관을 세우시며 좋은 것으로 내 소원을 만족해 하시사 내 청춘을 독수리같이 새롭게 하시는도다. И Псалом 103, 2 по 5 стих говорится, что благослови душа моя Господа и не забывай всех благодеяний Его. 여러분 우리가 구속의 은혜를 잊지 않으면요 우리의 인생이 풍성한 삶이 돼요. Если мы не будем забывать о спасении благодати, то мы будем жить в миру. 우리가 성만찬을 하라는 말은 그걸 뭐 부담스럽게 무슨 절기를 지켜 이 말이 아니에요. И то, что мы должны помнить о празднике и праздновать, это не говорится, чтобы мы трудились. 제가 서론에서 말씀드렸잖아요. 구원의 은혜를 누리고 있다고 하는 것 자체가 그게 축제의 삶이요 행복한 삶이 되는 И 거예요. видение, я уже говорил, что если вы будете наслаждаться этим спасением, то это и есть фестиваль. 그래서 오늘 26절에 뭐라고 얘기하죠? И что сегодня в 26 стихе говорится? 그가 다시 오실 때까지 이것을 전하라는 거예요. Говорится, что до тех пор, пока Он не придет, 이 구원의 은혜라는 것이 어마어마하기 때문에 이거를 사람들에게 알리라는 거예요. и так как это большая благодать спасения, поэтому нам нужно, чтобы и другие люди знали. 그래서 전도는 그 구속의 은혜를 사람들에게 전달해 주는 겁니다. И поэтому проповедование – это говорить, проповедовать о благодати, об искуплении. 언제까지 전달할까요? И до какого времени? 우리가 죽을 때까지예요. До того, когда мы умрем. 주님이 다시 재림할 때라는 것은 우리가 주님 만날 때인데 그건 우리가 죽을 때 주님 만나잖아요. Ну или когда будет пришествие Христа. 너가 죽기까지 복음 전하라는 거예요. Говорится, что до того, как момент, когда вы будете жить, проповедуйте. 우리가 이 은혜를 가지고 내 주변에 있는 사람들에게 또 내가 만나는 모든 사람에게 전하는 여러분 되길 주의 이름으로 И меня 축원합니다. Господь, чтобы, имея эту благодать, вы могли проповедовать всем окружающим людям, которые вас окружают. 초대교회 성도들은 이 사실을 그냥 삶에서 그냥 누렸어요. Верующие ранней церкви, они наслаждались в обычной жизни этим. 사도행전 2장 46절에 보면 이렇게 나옵니다. 그들이 집에서 떡을 떼며 이렇게 나와요. И от Деяния во 2 главе, в 46 стихе говорится, что они дома. 이 사도행전 2장에 그 2장 46절에 나오는 이 집에서 떡을 떼며 하는 게
그냥 각자 집을 얘기하는 게 아닙니다. И здесь говорится, что они единодушно пребывали каждый день. Это не говорится, что они по отдельности 예, были. 헬라어로 칼 오이콘이라는 뜻인데 이건 뭐냐면 어떤 집들 중에서 이런 뜻이에요. Говорится, что из каких-то домов. 그러니까 어떤 집들 중에서 너가 떡을 떼며 이렇게. И говорится, что преломляя хлеб. 그러니까 각자 자기 집에 가가지고 떡을 떼는 게 아니고 어떤 그 성도의 가정에 모여서 떡을 뗀다 이 말이죠. Говорится, что именно собираясь по домам, собираться и преломлять хлеб. 이게 바로 초대교회의 지교회를 말하는 И 거고요. это, говорится, это поместная церковь, которые имели верующие ранее 성도들이 церкви. 모이거든 날마다 그 구원의 은혜를 기억하라. И верующие собираются, и каждый день помните о благодати. 여러분 날마다 구원의 은혜를 누리길 주의 이름으로 И 축원합니다. меня Господь желал, чтобы вы каждый день благодарили о спасении. 그리고 사도행전 5장 42절 이런 말씀이 있어요. И также от Деяния 5:42 говорит, 그들이 날마다 성전에 있든지 집에 있든지 예수는 그리스도라고 가르치기와 전도하기를 그치지 아니하였느니라. и всякий день в храме и по домам не переставали учить и благовествовать об Иисусе Христе. 날마다요. Говорится, каждый день. 여기서도요. 집에 있든지 할 때 그 집도 어떤 집들 중에서의 그 집이에요. И здесь тоже говорится не по отдельности, а собираясь в одном доме. 그 뭐예요? 그러면 미션홈이겠죠. И это и есть миссионерский дом. 여러분의 가정마다 복음을 전하는 가정, 미션홈이 되길 바랍니다. Я желаю, чтобы ваша семья это было миссионерским домом. 그리고 전도하기를 그치지 아니했대요. И говорится, что не нужно останавливаться. 가르치기도 멈추지 않았고 전도하는 것도 멈추지 И они 않았다. не переставали учить и благовествовать. 이게 우리의 축제적 삶입니다. И это наша жизнь, где должен 여러분 быть 복음을 фестиваль. 누리고 복음을 전하는 것은 가장 행복한 삶이거든요. И то, что мы проповедуем об Евангелии, это счастливая жизнь. 그러면서 고린도전서 16장 19절에 이런 말씀이 있어요. И от 1 Коринфянам 16:19 говорится так. 브리스가 아굴라 그 집에 있는 교회에 문안하라 이렇게 И 나와요. говорится, что приветствуют вас церкви осийские. 여러분 초대교회는요 성도들의 가정 하나하나가 다 교회의 의미를 가지고 있었어요. И все верующие ранние церкви, они по домам шли, и эти места были церквями. 그래야 세계복음화 할 거 아닙니까? И только так они могли оживотворить весь мир. 여러분 어떤 면에서 여러분의 집마다 하나하나가 다 지교의 역할을 해야 되는 거죠. И в какой-то степени каждая ваша семья должна вести роль поместной церкви. 그래서 여러분이 있는 현장에서 이 말씀을 누리고 전달하는 일을 멈추지 않기를 주의 이름으로 Также 축원합니다. именем Господа, чтобы на ваших местах здесь вы не останавливались проповедовать. 이렇게 언약을 잡으세요. Хватитесь за завет так. 나는 전도자다. Я благовестник. 나는 이 축복을 누리는 사람이고 이 축복을 전할 사람이다. Я человек, который наслаждается этим благословением, и человек, который будет 나를 만나는 проповедовать. 모든 사람은 나는 살릴 것이다. И я буду оживотворять всех людей, кого бы я не встречу. 우리의 집은 교회다. Наш дом – это церковь. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 오늘 237 5천 종족 살리는 영원한 새 언약 이 복음을 전하는 전도자로 우리를 세워주시니 감사합니다. Благодарим Тебя, что сегодня Ты нас поставил благовестниками в Новом Завете, который 이 оживотворил 놀라운 всем странам. 비밀로 날마다 누리며 가장 축복된 삶을 사는 성과 되게 И 하옵시고 дай нам с этими верующими, которые будут каждый день наслаждаться этой тайной. 우리를 만나는 모든 이들이 이 복음으로 살아나는 역사가 있게 И 하옵소서. пусть будут такие действия, что все люди, которые нас встретят, они оживотворят, 예수 그리스도 이름으로 спасутся. 기도하옵나이다. Я именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. Аминь.